Iyi zaburi ya 23 niyo zaburi numva ndiko ndasozerera mu mwaka. Ndatahura neza kugira ngo ndangize uyu mwaka nuko Imana yambereye umwungere mwiza. Umwungere mwiza aragira intama ziwe, akazitwararika, akazironderera ubwatsi butotahaye, akazitwararika. Niyigiye kugwa mu kinogo afuma reka zazindi zikabandanya, hanyuma agasubira inyuma akarondera ya yindi iguye mu kinogo akayikurayo, asanze yavunitse ayishira ku rutugu, hanyuma akabandanya urugendo agaherekeza zazindi 99 akabandanya urugendo. Mugabo nta nimwe aheba. Ndashima ko umwungere mwiza atampevye muri uyu mwaka, kuko hariho ibinogo Satani yanyimbiye. Ibyo binogo mba narabihezemwo. Hariho ibinogo Satani yakwimbiye na wewe, burya hamwe wabigwamwo wari guheramwo. Ereguru ibigwara n'ibinogo Satani yimba ngo umuntu abigwemwo aheremwo. Abantu bagwaye n'ibinogo Satani yari yimvye ngo tubikorokeremwo nitwongere kuvyuka. Ariko umwungere mwiza yararetse bamwe bakomeye, arabareka aravuga ati reka mvyuru uyu nawe kugira ngo ashobore kubandanya urugendo. Uhoraho yambereye umwungere mwiza, ariko na wewe ujya yakubereye umwungere mwiza. Niyandetse kugira ngo mubandanye hamwe nari impondobereye ku gitanda, yaraje aramvyura ati oya na wewe turabandanya n'umwaka uhere. Ndawurangije nshobora kugendagenda n'amaguru abiri, ntari kuri kumwe. Nari gushobora no kurangiza ariko mfise ukuguru kumwe ngenda ndasunagira, ariko ndawurangije ngenda n'amaguru abiri. Nshobora guhagarara nkavuga ubutumwa bwiza. Nuko umwungere mwiza yaje akankanda. Nawe ashobora kuba yaragukanze cyagihe muri vya bindi wari urimwo, ariko nagira ngo wibuke yuko dufise umwungere mwiza.